Amis téléspectateurs HPM, bonsoir. Voix PAM, c'est Lalan Fritz, depuis Port-au-Prince, qui va présenter toute actualité cap dominer territoire national, pays d'Haïti. Bonsoir PDG Abner, c'est un plaisir pour journée mardi, qui c'est 14 juin 2022, pour présenter pour téléspectateurs HPM, informations sans mélange sur actualité cap dominer territoire national, pays d'Haïti. Puis gros information, cap saccagé Bill, pays d'Haïti, il était coincé entre accord Montana, déblosailles qui fait dans le ministère de la Justice, manif qui était doué organisé dans la ville Inch, plateau central, mélangé avec insécurité cap tchatchakol en Haïti. C'est point ça qui peut faire essentiel dans l'actualité, nous pourrons partager pour téléspectateurs HPM. Entre-temps, il y a un onde tropicale à préparer pour visiter Grand Sud, pays d'Haïti. Une fois encore, nous disons bienvenue sur notre émission pour la Grand Dossier qui est toujours présenté 7 sur 7 pour qu'on qui ça a passé sur le territoire national, pays d'Haïti. Dossier Matissan, toujours à faire l'encre couler. Dernière information qui était avancée sur le dossier ça, t'as fait quoi que gain prévenu, yo te doit tendre dans TPI Port-au-Prince qui t'est sauvé. Mais maître Arnel Rémy, qui c'est un avocat qui a plaidé pour quelques prévenus, démenti information. Mon ta saisi tande, yon chef dans la justice qui était en dans la coupe à comment le faire aller, qui est-ce qui balle le bras? On écoute ça, juste avant de tourner à créer cette information. Yo. Qui finit mettre reste mon par cœur de c'est moi qui prend le risque sortir. Après ça, tout le monde qui sortit dans le charbon de sortir. Ok. Tout le monde qui sortit dans le charbon de est-ce que vous comprenez alors, m'a précisé pour vous dire que pas une personne qui sauve. Négatif. Aucun prévenu dans ça que vous avez défendu sauver. Bon, est-ce que vous comprenez mal dit que c'est ancien directeur de prison Victor Julien qui prend deux commissaires de synthétique sur le travesti, mis derrière Parker. Est-ce que vous connaissez commissaire Rémy, c'est sous tout on l'a prévenu les sauver la vie. Est-ce que vous connaissez que c'est ancien directeur de prison qui prend un commissaire qui est tellement dans le niveau qui prend mais là quand il se monte après ça le retourner dans le commissariat pour l'entrer dans la garage. Voilà, c'est compliqué. Compliqué selon maître Arnel Rémy dans micro Radio Sœur Vision 2000. Bagay était compliqué. Jour qui était vendredi qui s'est passé là. Jean nous-mêmes, le HPM nous t'ai informé que dimanche, un groupe envahisseur t'est envahi local palais de justice, parquet, tribunal civil dans Port-au-Prince, t'es broté meuble qui était en dedans. C'était dimanche. Jeudi à qui c'est 14 juin 2022. Eh bien, chaise en dedans parquet dans le palais de justice, t'as liquidé dans Richard Mars, Port-au-Prince. Côté deuxième phase là, c'est 20 cap fait. Dans le moment, n'a pas la coula, n'a présenté aux informations yo. Ardoquin qui t'est servi comme parterre dans la cour palais de justice a braché pour moun al poser la caillou. Depuis vendredi, bout mardi qui c'est 14 juin 2022, pas gen aucun mouvement ni opération la police t'a mené soit pour ta déloger ti monsieur civil armé qui accaparé par la justice
ou du moins pour ta alloué, est-ce que tout bon vrai, coffre fort qui vient là-dedans document sacré, document Petro-Caribé, document l'argent qui détournait dans le 4 janvier, document nèg qui a vendu zam en Haïti, sans ne pas même parler de documents sous assassinat enquête Jovenel Moïse, tout document ça yo pas de jamais sécurisé. Nous pas besoin d'avancer pour nous dire que paquet gagne de bureaux de chambre qui gagne zam ak munitions. Tout ça yo même pas gagné personne opération qui rive derrière. Monsieur Village de Dieu gagné caméra de surveillance qui placé et drone cap circuler pour gagner contrôle couloir palais de justice à l'autre zone qui environne lui. Bagay yo pas mince. Yo pas mince. C'est tellement que yo drôle moun pas capable comprendre après attaque qui fin faite ministère de la justice pour qu'on sorte en crash note pour tal même condamner attaque qui faite là et dit qui ça pour le fait. Mais pour magistrat association magistrat yo qui gagne pour Anama yo même association ça dit le choqué après on t'a fin faire un assaut sous TPI dans Port-au-Prince c'est nèg exam qui fait. Anama dénoncé et constaté irresponsabilité gros bab dans pouvoir judiciaire là qui pas fait rien pour prendre sanction contre des groupes qui ont frappé sur le territoire national pays d'Haïti. J'ai noté dit ça n'a pas bien longtemps de cela. Ministère de la Justice plus semblé mélangé avec gouvernement, yo plus semblé avec victime, yo plus semblé avec complice au lieu de victime innocent. Sous ça qui a passé dans le palais de justice. En bas ministère de la Justice, PM Ariel Henry pas jamais aller dans le bureau dans bicentenaire, c'est la Khalil Chita. Henri Seyan dit lui-même, l'elle t'a dirigé comme PM, 7 mercenaires étrangers étaient manqués assassinés dans le primature qui bicentenaire. Bon côté pas, monsieur qui situé dans le Parlement, Joseph Lambert, c'est un hôtel de luxe dans la capitale là, il fait bureau. Pour nous pas même dire, ministre de Défense là, c'est pas dans le bicentenaire. Côté ministère là, il est chita. Même ministère de l'Intérieur, c'est un hôtel de luxe, il dépêché bureau. Pas mandem non plus pour directeur EDH là, est-ce que c'est dans le local EDH là, bicentenaire là? C'est en bas, j'ai ministère de la Justice. Gros mouvement est fait en bas pour que le ministère ait changé local côté parquet à logé. Mais négligence pire. Nous déjà dans une société côté palais national li vide, li sans président. Sénat chassé dans bicentenaire, dans Port-au-Prince, l'État délogé, nous bien dit li délogé, et même là on pas officialisé, c'est Pétionville qui baille Port-au-Prince un petit coin pour étaler corps. Mais affaire Port-au-Prince, en bas la ville là, ça n'a pas existé. Qui ça qui était dans le pouvoir judiciaire là? La Cour cassation dysfonctionnelle, tribunal première instance Port-au-Prince assiégé, chassé exam automatique. On pose une question. Nous avons avancé à un 48e problème sur le territoire. Local, palais de justice, occupé, avec Timoun Matissan. Nous ne pouvons pas dire civil armé,
mais nous plutôt dit ak ti moun Matissan. Problème pas fini. Si je dis que c'est 14 juin 2022, matériel palais de justice à 20 mars, qui c'est dans moins que 24 heures. Ultimatum, PNH à gouvernement te bail espoir avec Grand Sud pays d'Haïti autour de 5 départements. Département Sud qui gagne pour Okaï, Nip pour Miragouane, Grandance pour Jérémy, Sud-Est pour Jacmel et 5 communes dans la zone métropolitaine Port-au-Prince, yo ta considéré comme un département qui d'après le font mouvement pour camper sous toute activité jouk yo pacifier Matissan. 15 jours gouvernement presque bout. Matissan pas pacifié. Palais de justice assiégé. Canaran, gain plus de 15 jours. National numéro 1 à hauteur de Canaran 2 Saint-Christophe, Pont-Nadal. Yon jour pas passé pour au minimum 5 machines marchandises pas détournées. N'a répété. Yon jour pas passé. Même si gen 2 chars qui fait monter descendre, pour pipiti pas gen 5 camions conteneurs avec marchandises détournées. Dans moins que 15 jours ultimatum, en Bamon Cabrit, qui reliait plateau central à national numéro 3, ensemble avec Croix des Bouquets. Lui-même tout, li tombé en bas main nèg civil armé. Dans le moment où on a parlé là, civil armé yo gen pour pipiti, 3 bus dans main yo qui presque totalisé une dizaine otages yo ta trié dans bus sa yo pour faire payer rançon avant de joindre libération. 9 juin vers 1h, yo te pris un bus 3 racines avec 18 passagers en Bamon Cabrit. Yo te libéré 14, yo te kembe 4 qui coincé dans mes ravisseurs. Dimanche 12 juin qui sont passé là, il était 6 heures du matin, un bus qui était pour propriétaire Ernst te détourné. Yo te libéré 17 passagers et yo te kembe yo te libéré 15 passagers, yo kembe 3 l'autre sans libération. Lundi 13, qui sont passé là, yo ta pris l'autre bus 3 racines. Yo lagé chauffeur, yo libéré plusieurs passagers et yo ta kembe 2. Entre national numéro 1 qui a une connexion à national numéro 2 à partir de rond-point Bon Repos, tout de côté ça yo presque transformé en va. Jeudi 14 juin 2022, Jean Plateau Central t'a annoncé yo déclenché une coquine chaîne manifestation qui t'a rassemblé en pile monde qui a dénoncé insécurité en même temps qui exigeait départ PM Ariel Henry. Jean sénateur Latibonite là te dit il te débarqué dans Inch Plateau Central pour le manifester dans le cadre opération li lancé 7-7 qui c'est de 7 juin à 7 juillet faut li pa ouais Ariel Henry sous pouvoir. Mais dans déplacement ancien sénateur Yuri La Tortue, manifestant yo te Guaido li. Le nous dit Guaido, manifestant yo te font va sous sénateur. Sénateur te passe un mauvais moment. Avant pour te maîtriser militant pour marche là, pour d'aller manifestation, te prend continuité. C'est dans le cadre toujours insécurité. Dans le cadre insécurité, hier matin,
Hier, il pas trop bonheur dans matin, nèg exam te investi la lu et enlevé yon propriétaire restaurant yon relé Roni. Et depuis ni lundi al pour jeudi mardi a route la lui a pas fin trois kodjom parce que moun qui sympathisant Roni fait mouvement pour exiger libération Roni côté ravisseur yo t'a exigé $200,000 américains pour libération Roni. Nous pas prêté là. Monseigneur Pierre-André Dumas, bon côté parle, dimanche qui était 12 juin que ça passé là, dans une messe, l'étape présenté pour policiers yo dans le cadre anniversaire 27e anniversaire existence yo, Monseigneur pas mettre de l'eau dans bouche li pour te déclarer avec organisation qui défend droit moun yo. Li dit yo quitte la police, fait travail li. Suspend et merder la police. C'est voir l'église catholique. Est-ce que ça t'a voulu dire? C'est position de l'église catholique face à la crise qui gagne entre commissaire Miscadin avec Zo Poisson qui lui-même coqué dans gorge l'État. Mais ça qui est certain, nous connaissons déjà l'Église catholique victime et re-victime. Pas bien longtemps, nèg exam rentré dans presbytère dans l'Église en province, yo kidnappé père avec tout ton frère, plus yon fidèle. C'est pas moi qui pas prendre nous, misère nous connaît 12 fidèles catholiques. Parmi eux, te gen français qui te dans mi-temps yo, te passé mauvais moment dans quoi des bouquets, yo te passé un mois avant te joindre libération yo. L'église catholique ou ka dit les victimes. Et si les victimes pas mettre que déclaration ça, il ta seulement dans question bagage au poisson. Bon côté pas. Bon côté pas, iso dans le moment la police te baille l'ordre pour le passer pacifier Matissan, mais elle dit c'est plus iso le prévoir. Eh bien monsieur dans mouvement que tu fait dans paquet a, t'as gagné pour pipiti nan men 8 véhicules la police. Les autres 8 véhicules la police, ça veut dire quelque chose. Ça veut dire quelque chose. Et pour jeudi 14 là, dans Matissan, groupe armé entre yo te en affrontement, balle tap croisé. Ça qui t'a la cause, moun k'ap tenté passer pour aller chercher la vie meilleure, élève qui t'a tenté passer pour regagner kayo. Après ou t'a fin sous l'école, plusieurs nan yo t'a blessé par balle. Nan tir croisé entre deux groupes civils armés cap troqué konyo. En dans même Port-au-Prince, Digicel pas confortable aujourd'hui. Dans Turgeau, une manifestation t'est organisée qui te même le présenter comme sitting, yo te met tête vers Digicel pour revendiquer contre augmentation tarif yo. Digicel a monté l'idée le deal tant que les moun a prend souffle. Même là qu'on a tel t'a sorti note, c'est mouvement Grain 5. Digicel semblait c'est lui qui roi en Haïti pour Jean manifestant yo t'a prononcé. Pas aucune nouvelle nou là qui faut réjouir et pas gain vrai pour t'a faut réjouir. Tous ces problèmes sous territoire des Salines ou t'as qu'à considérer après cérémonie bois caïman politique en Haïti tourner un accident. Ou t'as capable dire accident dans bois caïman. Yon bateau qui était chargé avec migrants haïtiens quantité a dépassé 24 porté disparu depuis plusieurs semaines. Selon information yo,
Bateau ça, avant de voyager, il était demandé moun yo pour habiller en noir, pas prendre téléphone, quitter tout document. Il était dû quitter République dominicaine pour aller Porto Rico. Un parcours qui a distance de 128 km. Quel que soit agence maritime qui sous la mer, à Milton, Monsieur Porto Rico, Dominicain, Haïtien, yon pas une trace, 24 moun qui étaient à bord bâtiment, mais majorité nan yo, c'est des jeunes entre 18 à 23 ans. En pile famille a crié problème sous territoire. J'en suis capable de dire problème pas fini en Haïti. Entre-temps, commissaire Miscalin, bon côté parle, pas prend souffle dans l'opération. 10 juin 2022 qui s'est passé là, commissaire gouvernement Miscalin t'a croisé avec un autre jeune homme. Ça, c'est pas Tizo ni ses eaux poissons. Pas gen ça. Yo t'a croisé avec monsieur, il te gen aboli, nan men li yon ouzi. Non li c'est, il te gen nan men yon ouzi, et monsieur t'a gen pour nous jouet li, il t'a gen pour nous jouet li, zotet. Eh bien, et tête coq, il va zotek, non? Tête coq. Eh bien, tête coq après yon zok, nan men commissaire Miscalin, côté commissaire Miscalin, voyez moucher les têtes coq là, al nan territoire pintade en balaté, et côté PNH, à commissaire gouvernement, t'as fait monsieur boire l'eau bouche li. Ça passait dans NIP, dans Miragouane, qui vient pour département NIP pays d'Haïti. Commissaire a déjà dit avec Silayo qui quitte zone yo comme bandit, qui t'a chancré, et bien yo même Miragouane pour le service cimetière pour enterrer bandit. La police nationale, bon départ, bay moun torsel, yon ultimatum jusqu'à 23 juin pour yo vider zone blanche. Pour yo bay zone blanche, est-ce que son opération la police pral mener? Il n'est que d'attendre. Yon délégation PNH te rend visite à yon policier, à yon agent administration en dans police nationale là, qui victime de Zach nèg armé qui te tiré sous yo. Lundi 13 juin 2022, Elgo Saint-Just, qui a 32 l'année, qui a 31e promotion avec vaisseau Marc-Antoine, qui s'est employé PNH, tout de tes victimes nèg armé. Dans cette délégation, tu as commissaire Jean Morest, et c'est 7 juin, deux moun ta attaqué. Yon t'a attaqué dans Bourdon, qui te prend balle, et l'autre lui-même t'a attaqué 8 juin, 7 juin dans Bourdon, 8 juin dans Delma, côté Marc-Antoine, te prend pour Pipiti, 4 cartouches. C'est dans le cas ça, yo te rend nos visites, pour te renforcer, pour dire, depuis balle là, patrouiller nous, la vie pas finie. C'est confirmé que il y a une présence onde tropicale qui est capable de rentrer Haïti au alentour de Grand Sud pays, dans la nuit mardi 14 juin pour bout lundi 15 juin cap vin là. Le Sud capable parer pour recevoir gros la pluie, gros rafale, à coup de l'orage. Faut gagner un pile prudence pour nous dégager le même comportement qu'on est, là qu'on annoncé cyclone sur le territoire national pays d'Haïti. Qui ça a passé à Montana? À Montana a perdu plume. Si organisation qui était signée à Montana casse rendez-vous jeudi 16 juin 2022 pour réunir, est-ce que son position unique que le prend? Mais pour bon les graphes, il dit carrément, il vire do by accord Montana
Mouvement monographe qui est pour nom Mouvement Égalité sous chemin Fraternité, écrit bureau suivi à Montana pour annoncer jeudi 26 avril 2022 que l'ouest école dans Montana après l'y constater depuis rencontre avec ambassadeur USA Kenneth Merton l'idée chercher solution li boit poids. Yo ta même dit li tomber dans la boue. Dans la boue parce que yo dit yo joine ces influences que yo même yo ouais ces influences pour une solution cosmétique que Kenneth Merton t'a cherché avec yo. Pour raison ça, monographe pas gen aucune solution qui possible en bas l'autre monsieur américain yo corps groupe BINU pour nous citer ça yo. Et c'est pour même raison ça, monographe marché poste li quitte accord Montana. Vin joindre que monsieur Montana yo poko ka dit est-ce que tout bon vrai yo recevoir l'ordre dans la communauté internationale là pour y chita ak PM Ariel Henry pour y joindre une issue dans la crise qui a saccagé le pays d'Haïti. Problème pas fini. Problème pire dans Port-au-Prince. Presque 72 heures après arrivée PM Ariel Henry, personne n'a pas senti PM nan vina aucun espoir dans sommet saut participer à. Et personne n'a pas senti non plus que Haïti gagne l'État qui a dirigé. Si gagne l'État qui a dirigé le pays d'Haïti, l'État ça, j'en ai toujours dit, li entre coma sur stable mais grave. Je vous dis, moi, chaque coucou clairé pour Géola, c'est lui-même au cas dit qui plus en évidence sous territoire national là. Mais il y a une chose que un pile monde pas connaît, c'est que coucou qui devant pas gagner coucou qui clairé pour lui. Et dans un défilé coucou a clairé dans derrière. Et c'est l'autre coucou derrière là qui clairé pour lui. Premier coucou, qui est-ce qui clairé pour lui, nous pas connaît. Est-ce que c'est dans phase ça Haïti retrouver juste avant d'aller n'a pris un petit avancé pour sur une histoire ou regarder pour à qui peuple li semblé. Bon Dieu t'a bail cadeau à chaque nation. Et dans le cadeau ça yo, il te dit chaque nation a venu par paix, deux. Mais elle pas dit par couple non, il dit qu'il y a deux filles, deux garçons. Ça premier représentant nation mandé à deuxième nan a 22. Mais cadeau ça l'a prêté pour moun nan. Français paraît, yo mandé le salve. Français dit il besoin bateau. Premier français a bal un bateau, deuxième nan bal deux bateaux. Américain paraît, yo mandé le salve. Il dit il besoin bombardier, et avion pour tirer missile. Les États-Unis couent en guerre. Bon Dieu, le premier américain en avion de guerre, il bail deuxième dans deux. Dominicain paraît, il m'a dit salvé, il dit ballon matériel pour faire spaghetti, pour apprendre mettre spaghetti, faire spaghetti en gros, en usine spaghetti. Yo bali matériel yo, deuxième dans bal deux fois ça au bail dominicain. Ça est tout pas haïtien. Haïtien devant depuis les moun y a demandé le temps de deuxième dans 22, il t'a vraiment demandé nèg de la balle pour le balle devant pour le 22 pas capable. L'a calculé comment pour le mandon bagay pour nèg de la ba yon même. Et comme ça il vient nos formules. Rivé devant bon Dieu, l'a réfléchi. Le bon Dieu n'a fait dit monsieur bon tout le monde qui vient parler vite ou même moi réfléchir. Monsieur dit bon Dieu même ça $, il pas toi il pas qui pral toi non.
On dit, mais on va demander le barin avec nous. Non, on n'est pas seulement le barin avec nous. Il dit, bon Dieu, pété on gel. Alors, dans deux grains de gel dans cette, il a pété une. Yo pété on gel. À l'autre grain de gel, ouais. Et puis, Haïtien derrière, pas de choix, c'est ça que devant demandé pour yo baler. Lui-même, yo pété deux gel. Lui-même, tant pour le taman don bagay, pour l'autre pareil, il y a un nadan, il préférait perdre grain de gel. Tout ça d'elle là, pas rien du tout. Vois pas M. Lalanne Fritz depuis Port-au-Prince qui t'a informé au HVM. Au revoir.